Miro. 1.30. Závidíš? Si cringe? Počkaj. Závidíš? Ty mi si musíš vybrať hrať do konca života Ferno alebo Mirage. Počkaj, premýšľam. Kámo, neviem. Ale sú to úžasné mapy a nič iné by som nehral. Tyky. Smokuje. Ja som na bečku, plantujem. Poď ty čúza, poď ven tu ty geňo, detské, poď. Vidíte pištolku. Na piči. Myslíš vážne. Oh my god! Oh my god, the dog yelled! Oh my god, yelled! It might seem crazy what Kde si? Aha, vidím. Flash to sa. Idem. Počkaj, riešim. Tak som to presne nechcel. Ja som našiel iba Urč z Damaskus, to som to našiel. Ten flash som tak chcel hodiť. Som prvý. Nezávidí. Aha, už nie. Počkaj, ich porobím, strašne ich porobím teraz. Palác jeden. Kobe? Nebol Kobe. Doma. Kamo. Šurak jebán. No však 14 roky, 14 IQ, 14 mm dik a 14 eur v peňaženke, 14 kg aj s topankami. Minus premiér dneska, ale taká je dohoda. Neviem, či si tu bol, jak som to hovoril. Kamo prídem a 1.30 je 1.30. Žaba, čau, VIP. Ja len tak snudý. No neviem. Nemajú hlavy. Na silu. Bez hitboxu botí. Musím sa schovať, kámo. Nehrajte. Doma. Low je. Takisto to má, ja som to. Kúkam na mňa, s VIPom a teraz nepikne. Pikni kokotko, aha. Po česky chat by sa mi ani čítať nechcelo. Jo vole, ja nevím, no. Jakoby... Nevím, jestli mám mluvit česky, vole. Do konce streamu, nebo nevím, jakoby. Sami, vole, Češi, vole, tady. Sami Česi, vole. Neskutečný něco. Drž piču, čo za vole mrtko. No hele, hochu, poslouchej mě teď, jo, jakoby. Nebuď drzej, vole, do píčí, nebo, vole, přijedu do Česka, vole. A promluvím si s tím tátou, vole, ty mrtko, drzá, vole. A pak uvidíš. No, ohňa. Sa šarkanou. Počkaj. Môžeš ísť dable. Jeden je v okne. This is art, kamo. This is Double art. outside.
Išlo to tak bolestné. Prečo nemáš rád Mirage? Je to ohratá, hnusná, nudná, škaredá, mŕtka, ošťatá. V živote, ktorú nechcem hrať už nikdy. Nebaví ma to absolútne. Tam napojíš len do Knife Roundu, napojíš do warm-upu a už doma spím, už driemem, už ma to nebaví, už mám chuť vyplniť. Helko a už ide nosko, všetko. Na ego idem piknúť. Nie! Nie, David! Vysvetli mi, jak hovorilo! Kus kokota. Hero.